Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors toujours avec les quatrièmes AP, projet 1, séquence 3, المشروع الأول. المقطع الثالث صفحة 37 يعني في المانيوال في الكتاب. اليوم غادي نديرو le pluriel des noms avec S يعني جمع الأسماء بالحرف S. Alors la plupart des noms, ils ont un pluriel en français. Je parle du français, donc la plupart des noms dans la langue française, ils prennent un S au pluriel. يعني أغلبية الكلمات اللي نحولوها للجمع في اللغة الفرنسية تأخذ الأس في الجمع. La plupart, ما نقولش كاع mais la plupart أغلبية. Alors باش نحول من singulier pluriel نزيدو S. Mais il y a toujours des exceptions. كاين حالات خاصة وين ما نزيد والو في البلوريال ولا ما نديروش اس نديرو d'autres lettres. Très bien. هنا عندي un petit tableau فيه singulier pluriel يعني المفرد والجمع. Singulier عندي une et un c'est des articles indéfinis يعني نكرة يعني عندي défini أداة تعريف indéfini يعني نكرة. Voilà. Une girafe واحدة une girafe في الجمع نقولو des girafes. Alors شو زدنا هنا؟ زدنا S c'est la marque du pluriel. Un canard, des canards. On a ajouté un S, c'est la marque du pluriel. Très bien. Alors, on va voir ensemble le texte. Chaque samedi, nous allons au zoo avec grand-père. Point. Je vois des girafes S, parce qu'on a des virgules, des éléphants S, des canards S, et des gazelles S. Gaffium S parce que عندي des ولا تكون عندي les. Très bien. Alors هنا عندي une remarque. Remarque. Un tapis, un nez et une noix. Un tapis, un nez, une noix. Alors هادوك تشوفوا فيهم هذه تكمل بالاس وهذه بالزد وهذه بالاكس. Alors شو تقولي القاعده هنايا؟ تقولي القاعده انه الكلمات اللي يكملوا بالاس كلمة الأصل تاعها لو راديكال تاعها يكمل بالأس ولا يكمل بالزد ولا يكمل بالإكس ما نزيد له والو في البلوريال. جاجوت غيان أو بلوريال. ça veut dire ان تابي نبدل غير لارتيكل ديفيني أو انديفيني غير هذا اللي نبدله كيكون عندي ان و اون يولو دي في البلوريال كيكون عندي لا و لو يولو لي. الوغ ان تابي دي تابي ما نجموش نديرو دو اس سي فو. ان ني دي ني ما نجموش نديرو زد مع الاس سي فو. une noix des noix ما نجمش ندير اكس مع الاس سي فو. دونك الكلمات كي يعطونا كلمات مفرده تكمل بالاس ولا زد ولا الاكس ما نزيدو لها حتى حاجه في البلوريال نخلوها كيما هي mais on change les articles définis et indéfinis. Alors pluriel des adjectifs invariables. Alors invariable c'est les mots qui ne changent pas. Donc exemple عطيني gris اللون الرمادي gris باش يكمل بالاس. alors pluriel تاعي يقعد كيما هو. frais عندي اس donc pluriel يقعد كيما هو. vieux x pluriel يقعد كيما هو. roux يكمل بالاكس pluriel كيما هو. ambitieux x ambitieux يعني يقعد كيما هو au pluriel. alors هنا القاعده تقول لي le pluriel des noms en s x et z se forme ne change pas au singulier ou bien forme sans changer se forme sans changer au singulier. Ça veut dire يعطوني كلمات تكمل بالاس ولا بالاكس ولا بالزد au singulier ne change jamais au pluriel. عطيني هنايا exemple un nez ou des nez. alors regardez un nez avec z à la fin شنو بدلنا غير l'article indéfini un رديناها des وهنا le mot nez on n'a rien ajouté ما زدنا حتى حاجه. علاش؟ باسكو القاعده تقول لي les mots qui se terminent par s x et z se forment sans changer le singulier. ça veut dire les mots qui se terminent par s x et z au singulier ne changent jamais au pluriel. voilà. alors هنا عندي un texte. alors هنا غادي نكملو بالاس. au quartier donc ça c'est le titre. complète le texte. اكمل النص. il y a des véhicules. alors شنو دايرين اس pluriel. dans la route point. alors voiture des voitures شنو نزيدو هنايا اس. et des camions
سنزيدو في كاميون اس. لي بوس الوغ شوفوا هنا لو مو بوس باش يكمل بالاس، دونك ما نزيد حتى حاجه. ديجا الاصل تاع الكلمه هو اس، هنا ماناش زايدين له اس، هو لو بوس ينكتب كيما هكا. الوغ لي بوس الوغ les motos S, les vélos S roulent puis s'arrêtent devant le feu vert. Quelle circulation? Alors هنا في الاول بدينا بالدي، alors نكملوا كاع دي اكسيتيرا. دي لو بوين عاودنا هنا بلي les bus, les motos, les vélos roulent puis s'arrêtent devant le feu vert. Quelle circulation? alors هنا دائما قلت لكم كي نديروا كال دائما عندي ان بوين ديكسكلاماسيون علامه تعجب. Très bien. Singulier pluriel. Alors هنا في الاول عطاونا دي زارتيكل انديفيني اللي هما une و un، وهنا عطاونا دي زارتيكل ديفيني اللي هما la et le. Donc la et le pluriel تاعها هو لي. La robe, les robes. On a ajouté s et on a changé l'article défini. Le pantalon, les pantalons. On a ajouté la lettre s, c'est la marque du pluriel. Dans le magasin, il y a tout. Alors les vestes s, les pantalons et les robes. Très bien. Alors, dans le parc, alors là, on va mettre la lettre S au pluriel. Dans le parc, voilà le parc. Je vois des fleurs. Donc, là, qu'il y a une S, c'est bon. Alors, des arbres S, des plantes S et des feuilles S. Je joue avec les tortues S, les lapins S, les papillons S. Quelle belle journée dans le parc. Donc نتبعوا كي بداونا هنا بالدي غادي نكملوا دي كاين بوين. جو فوا لي الوغ بداونا هنا بلي نكملوا كاع لي ونزيدوا اس à la fin du mot. ولا عطاونا من بين هاد الكلمات كلمه تكمل بالاس ولا بالاكس ولا بالزد بيان سور ما نزيدوا لها حتى حاجه او بلوريال. تري بيان. الوغ نروحوا هنا في لو كاي داكتيفيتي يعني كراس الانشطه. فوالا لو كاي داكتيفيتي دونك à la page 26. تري بيان. عندي اكزرسيس نيميرو 10 رقم 10 نيميرو 10 فوالا. Alors, nous allons faire l'exercice numéro 10. Non. Voilà. Je complète par le, la, l'apostrophe et les. Donc, le, la, l'apostrophe. Bon, le est là pour le singulier, l'apostrophe pour les noms qui commencent par H muet ou bien voyelle. On dit l'apostrophe, le kalimat qui تبدا H muet ou la voyelle. Puis je lis. Un grand quartier. Dans mon quartier, il y a tout. Mairie. Alors, on dit quoi? La mairie. La mairie. Les immeubles. Les immeubles. Alors, je connais les parce qu'on dit هنايا S. École. Une. Alors, voilà, l'apostrophe. Alors, parce qu'on dit une voyelle. L'école. Donc, c'est un nom singulier féminin. Jardin. Le jardin. Boulangerie. La boulangerie, restaurant, alors les restaurants, l'épicier ou bien l'épicerie, donc les épiceries, donc on met L, les épiceries avec S à la fin et les magasins avec S à la fin. Donc là c'est le pluriel. ou كانت l'épicerie غير وحدها بلا S نديرو L apostrophe بصح مين عندي الاس نديرو لي مفهومه هذه. الوغ كي ما تكونش عندي هذه ليبيسري في كما كانش في البلوريال شنو نديرو؟ ندير ال باردون ال ابوستروف. علاش؟ باسكو تبدا اون فويال بصح هنا عاطيني الاس سا ودير نسحقها لو بلوريال. لي زيبيسري يعني يعني محلات فوالا تاع المواد الغذائيه ولا فوالا. الوغ اكزرسيس نيميرو 11. Je complète par un, des et une. Donc, on a les articles définis. On a fait l'exercice 11, les articles indéfinis. Au zoo, je vois lion. Alors, on dit quoi? Je vois un lion. C'est un nom masculin. Singe. Un singe. Serpent.
un serpent. Souris, une souris. هنا عندي الاس lion. Alors des lions. Voilà, singe, des singes. Serpent, des serpents. Souris, des souris. هنا علاش شوفوا لو مو سوري في السينغولي كيفاش يكمل بالاس والبلوريال اس. دونك انا ما نزيدش اس باسكو ديجا فيه اس نتاعه، دونك ما نزيد والو. باغ كونطخ كي نشوفوا كلمات ما يكملوش بالاس ولا بالاكس ولا بالزد، بيان سور نديروا لهم اس او بلوريال. هذه القاعده اللي تحفظوها. كي نعطيك كلمه في السينغولي تكمل بالاس ولا الزد ولا اس ولا زد، دونك جي اوبليي سبحان الله. Alors, quand on des mots avec S, ou bien avec Z, ou bien avec X, j'ajoute rien au pluriel. Voilà. Alors, quand je te donne un nom au singulier qui se termine par S, Z ou bien X, j'ajoute rien au pluriel. نعاودها بالعربية. كي نعطيك في المفرد اسم يكمل بالاس la lettre Z et la lettre X في السينغولي في المفرد، نقول لك حولها لي للجمع او بلوريال، ما تزيد لي والو، تبدل لي غير لي زارتيكل ديفيني و انديفيني. يعني لا عطيتك ان و اون تردهم لي دي، ولا عطيتك لو ولا تردها لي لي. اما الكلمه ما نزيدها حتى حاجه بصح تكون تكمل بالاس ولا زد ولا الاكس. بصح كي نعطيك كلمه عاديه ما فيها لا اس لا زد لا اكس، بيان سور غادي نزيدو اس في البلوريال، سي لا مارك دو بلوريال. Voilà. Alors, aujourd'hui, on a fait le pluriel des noms avec la lettre S. Donc, voilà. Le pluriel des noms avec la lettre S. هنا نحفظ هذه القاعدة هذه نحفظها. ها هو السينغولي اللي فيه الاس والزد والاكس، ما نزيد له حتى حاجة au pluriel، نبدلو غير l'article défini ou indéfini. والاخرين اللي ما فيهمش اس وزد والاكس بيان سور غادي نزيدوهم اس au pluriel، كيما هنا غوب au pantalon, la robe, les robes, le pantalon, les pantalons. Chez Zedna S, c'est la marque du pluriel. Voilà. Alors, on vous merci à tous les abonnés, merci à mes élèves, merci à l'Alkelam Taïb, barakallahu fikum, وشجعوني بالإجابة تاعكم. Si vous avez des questions, bien sûr, vous me posez les questions sur les commentaires. نقول لكم merci même pour les remarques. كان عم يعطوني يعني ملاحظات، نقول لكم شكرا. فوالا بالتوفيق ان شاء الله في الدخول المدرسي. ولا خصكم ادوات مدرسيه باغ اكزومبل بور لي 3 اني 4 ابي 5 ابي، لا خصكم يعني الا عندكم اسئله على الادوات المدرسيه يعني كتبوا لي في لي كومونتير، ان شاء الله نفيدكم فوالا باش تشرو في لا رونتري سكولير. الو ميرسي اي او ريفوار.